fuck around and lose your arms and limbs, punch. Zdravo youtuberi i youtuberke, danas ću vam pričati o tome zašto mislim da treba da idete u teretanu sa mišljom i zašto više preferiram programe kojima su vam napred određeni broj ponavljanja i kilaže koje treba da koristite. Znači u teretanu treba da idete sa misijom da vam ne bi dosadili treninzi. Znači odete u teretanu, znate da ćete uraditi određen broj ponavljanja, određenu kilažu, ako to uspete, to morate ponoviti, ako uspete, nastavljate dalje. Znači ne idete u teretanu čisto da idete da dižete tegove, da se napumpate ili nešto, jer to ume da dosadi vremenom. Mislim da se to svima desilo da jednostavno idu u teretanu, rade, ne znam, rade leđe, odrade lac pravo, odrade izgibaju, odrade testeru i ništa i dosadi im vremenom, zato što ne prate kilažu, znači ne napreduju. Jer vi nećete vidjeti nikakve velike rezultate u kratkom vremenskom periodu što se tiče izgleda, ali možete da vidite što se tiče snage. Znači neće vidjeti neke ogromne rezultate, ali možda uspete da za mjesec dana da podignete na svim litovima 5 do 10 kila. Znači to je dobro, znači ako pratite svaki trening i napredujete sa kilažom, neće vam biti dosadno. Jer 90% početnika krenu u teretanu, rade grudi, biceps, leđe, triceps, noge, ramena, odu grudi, biceps, odrade šta, kosi, ravni bench, obrnuto, kosi, propadanja, razlačenje, znači odrade sve što vide u teretani i to im dosadi i posle mjesec dana, zato što ne vide rezultate, a oni se svi nadaju da će se napucati za mjesec dana, umjesto što ja mislim da treba da odu u teretanu i da rade snagu, znači da prate kilaže koje koriste, znači da svaki trening napreduju makar za 2,5 kg, znači ako imate tegove od 1,25 u teretani, koristite ih, znači svaki drugi trening možete naprediti sigurno za 2,5 kg, znači ovaj trening ste radili 60 puta, sljedeći trening možete da uradite 62,5 10 puta, znači probajte, znači idite u teretanu sa misijom. Zato više volim programe kao što su Jim Wendler, pa evo sad što radim od Kandita, program kao 6 nedelja i on se vrti. Znači ne mogu da vam objašnjam, napriču klip samo posebno za taj program. Možete probati, Jim Wendler je stvarno odličan program, mogu da ga rade i početnici, mogu da ga rade i iskusni vežbači. On se stoji od četiri glavne vežbe, bench press, mrtvo dizanje, čučanj i potisak iznad glave sa šipkom za rame. Znači, youtuberi recite mi šta vi mislite, da li se vama dešavalo da vam tako dosadi trening zato što, ne znam, ne pratite snagu, nego samo idete, dižete tegove, ništa ne radite i ono, ne znam. Vjerojatno je dosta vas i prestalo zbog toga da mu dosadi. Znači, da vam ne bi dosadila teretana, da bi vam bilo zabavno, idite u teretanu sa misijom. Ja sam danas, na primjer, imao sam određeno da treba da uradim ravni bench 80 kg, 3 serije po 4 do 6 ponavljanja, minimum 4, maksimum 6. Ja sam rekao uradit ću 6, otišao sam, uradio sam, guro sam iz petnih žila, čak sam i psovao. Desilo mi se, guro sam 600 ponavljanja, nabao sam ovako, gledam sam, ajde jebem ti mamu, guraj, i uspeo sam. Znači, idite u teretanu sa misijom i to kad odite, bit ćete srećni. Znači, neće vam se desiti da će otići iz teretane kao da radio sam trening, nego bit će usposobno da dignem, jebate 3 serije 80 po 6 ponavljanja, bit će 3 serije 100 po 1 za 3 nedelje, nadam se. Znači, morate da idete u teretanu sa misijom, nećete vam dosadi. Tako da, youtuberi, nadam se da sam malo pomogao, da sam vas motivisao da idete u teretanu sa misijom. Vidimo se sljedećeg puta. Bye bye.